Ака уйӑхӗн 8-мӗшӗнчен республикӑн тӗп хулине тирпейлессипе тимлеҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче ҫак ӗҫсене Шупашкарта пурӑнакан 11 000 ҫын хутшӑннӑ. Хӗрлӗ лапама, кӳлемӗше, халӑх уҫӑлса ҫӳрекен вырӑнсене тасатнӑ ҫӗре 60 ытла техника явӑҫтарнӑ. Ҫу уйӑхӗччен тирпей-илем ӗҫӗсене вӗҫлемеллине палӑртрӗҫ хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче. Ытти ҫивӗч ыйтӑва та хускатрӗҫ пухӑннисем. Хула ертӳлӗхӗ вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑк таврашӗсене тирпейлессине куҫран вӗҫертмест. Шупашкарта ку сӑваплӑ ӗҫе тӑвассипе ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Паян тӗп хулари пур палӑка та сӑрлаҫҫӗ, вӗсен йӗри-тавра тытнӑ картасене ҫӗнетеҫҫӗ, таврара ӳсекен тӗмсене касаҫҫӗ. Богдан Хмельницкий, Ленинла Комсомол, Тютчев, Плеханов тата ытти урамсенче тата Йӑлӑмра вырнаҫнӑ пурӗ 12 палӑка Ҫӗнтерӳ кунӗччен илемлетеҫҫӗ. Кӑҫал Афганистанра пуҫ хунисене асӑнса Шупашкарта лартнӑ палӑка тӗпрен юсаҫҫӗ. Ун валли хула хыснинчен 1 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Хула ертӳлӗхӗ ку ӗҫе ака уйӑхӗн вӗҫӗччен пӗтермеллине хытарсах каларӗ. Ҫурт-йӗр ыйтӑвне те мала кӑларчӗҫ пухӑннисем. Тӗп хулари Петров урамӗнчи 9-мӗш ҫуртра 2016-мӗш ҫултах ҫӗнӗ хваттер пӑтти ҫимелле пулнӑ. Анчах ҫак ырлӑх тӑсӑлса та тӑсӑлса пынӑ. Ку уйӑх вӗҫӗнче ҫуртра пур ӗҫе пӗтерме планлаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче ун умӗнчи утма ҫула асфальт сарӗҫ. 18 хутран 16-шӗнче ҫынсем пурӑнмалла. Пӗрремӗш хутра транспорт лартмалли вырӑн пулать. 160 хваттере малтанхи авариллӗ ҫуртра пурӑннисем йышӑнаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче кунта тинех хваттер хуҫисене уҫӑ тыттарӗҫ. Хула администраци ертӳҫи Алексей Ладыков ҫак ҫурт малтанах йывӑр та укҫа-тенкӗ енчен тухӑҫсӑр проект пулнине каласа хӑварчӗ. Юсава вӑраха тӑсса янӑшӑн хваттер хуҫисенчен каҫару ыйтрӗ. «Стройсфера» пӗрлешӳ хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫламаншӑн унпа килӗшӗве пӑрахӑҫланӑ. Паян ҫак ыйтупа тӳре патӗнче калаҫусем пыраҫҫӗ. Вӗсем вырӑнне юлнӑ ГУКС пӗрлешӳ хысна укҫине ямасӑрах ҫуртра юсав вӗҫлет. Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ подрядчик 130 миллион тенкӗ укҫа перекетлеме пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.